Olá minis, na kel vídeo li N kre ben mostra nhos nha opinion pesoal sobri kel múzika di Djodje i Nena i tanbê di Josseline i Dynamo. N ta pidi nhos pa nhos ka julga-m kel-li é nha opinion pesoal, N ta atxa ma tudu algen devia daba se opinion pesoal. En relason a kel múzika li, múzika ki es faze di Djodje ku kuza, é kel-li ki N ten pa N fla nhos. I N ta spera ma nhos ta ruspeta nha opinion.